Takulandirani pano pa Shimina Narrates. So lero tikambe ma 5 scientific benefits a nsima, mabwino 5 a nsima malingana ndi science. Ndochoyambirira ndi nsima kuti it's in high in complex carbohydrates. Zotanthauza chani? Nsima imapanga provide long lasting energy from starch amene ali mkati mwake, amene amakapanga fuel thupi lathu ndi ubongo wathuyi. Ndi chifukwa chake nsima imakhala perfect kwa munthu amene akugwira ntchito yolemetsa. Number 2, bwino wa nsima, it is low in fat and cholesterol. Naturally nsima ilibe mafuta amene tikunena mafatsiwa kapena cholesterol, imene imapangisa kuti chikhale chokudya chabwinonso kwa munthu amene amadwala mtima kapena kuti chabwino pa mtima kwawokha, as long as ndiwo zake siza mafuta kwambiri. Chachitatu nchokuti nsimayi ili gluten free. Naturally nsima ili gluten free. Chimanga chilibe gluten, chimene chimapangisa kuti nsima ikhale yabwino kwa anthu amene ali ndi amakhala ndi kavuto ka gluten intolerance kapena celiac disease. Number 4, nsima it's good source for vitamin B. Nsima ngati tayidya yangayiwa imatipasa niacin amene ali B3, vitamin B3 and pyridoxine amene ali B6. Zimenezi zimapanga support nervous system yathu, zimene zimapangisa kuti thupi lathu lipange convert chakudya kukhala energy, chakudya chikhale mphamvu. Ubwino number 5 wa nsima ndokuti imapanga support digestive health. Chifukwa chani? Ufa wangayiwa uli ndi dietary fiber imene imapangisa kuti tizipewa constipation kapena kuti kuzimbidwa, and bacteria imakapanga tinganene kuti imapanga provide microbiome support, you understand, kunena kuti tinganoti ngayiwa uja umakadya mabacteria mukati mwathu kupangisa kuti nsima ikhale chakudya chabwino. So tipange ni subscribe, tipange ni follow Shimina Narrates pa YouTube. Tikhala tikubwera ndi video imene tingazafotokoze mwatsatanetsatane, komanso follow up tibwera ndi video ine imene itakambeza kuyipa kwa nsima 5 kwa nsima according to science. So pangani follow, pangani subscribe Shimina Narrates, mukhale ndi tsiku lopambana.